Häerzlech wëllkomm zum véierten Deel vum Let's Play Aion, presentéiert vu Videogames.lu. Ech hu mech op de Wee gemaach fir an den Abyss an hunn e puer Quests missen erleedegen. Zwëschenduerch hunn ech dann nach mat engem Kolleg e bëssen d'Leit genervt. Vill Spaass! Sou, mir sinn um Wee fir an Abyss, awer dofir musse mer verschidde Quests maachen. Dat ass elo eng vun de Quests. Dir hutt bestëmmt scho gemierkt, et ass keen Toun dobäi. Dat ass well ech eppes bei mengem Ophuelprogramm agestallt hunn an do bei der Astellung hunn ech leider een Crop ze vill ewech gemaach an dann huet en einfach guer keen Toun ugeholl. Jo. Bon, lo wäert hei bestëmmt sou sou epesch Musek am Hannergrond sinn, sou richteg Ech sinn Kantor, ech man also fir déi Fussroda an sou. Jo, zréck zu der Quest. Mir mussen 10 Geeschter killen an enger Zäit vun 3 Minutten an dat geet largement duer. Wéi een hei gesäit, sinn d'Geeschter no engem Schlag dout. Also nach méi dout wéi se am Fong scho sinn. An jo, vue que datt jo keen Toun do ass, hunn ech mer einfach d'Fräiheet geholl fir bei der folgender Sequenz et selwer ze synchroniséieren. Bei den Schatten, ihr werdet eurem Ruf gerecht. Diese beschworenen Eliosgeister haben viele gute Deva besiegt, aber für euch waren sie kein Problem. Die Prüfung ist vorbei, ihr habt bestanden. Bei eiser Quest-Rei fir an den Abyss hu mer missen duerch d'Arena goen. Wat ass d'Arena? Ma am Fong, wann een dobannen ass, ass de PvP un. Dat heescht do kann jidderee géint jidderee kämpfen halt. An ech war mat engem Kolleg ënnerwee, den Nocknail, deen ëmmer fläisseg eppes ënnert d'Videoen hei post. Merci. An jo, hunn ech geduet, oh do kommen der puer, dann dann trolle mer mol e bëssen. Vill Spaass! Hei bei eiser nächster Quest musse mer e bësse flatteren. An zwar seet hien, mir mussen duerch d'Réng fléien. Da maache mer dat elo. Hei iwwersprangen ech elo fir Zäit ze spueren. Du weist just de Wee. A lass. Schonn, ech weess de Wee nach. Einfach duerch déi déi Fléi wou do uewen déi déi zwee Punkten, ass dann zum Beispill de Rank Nummer zwee oder 3 Punkten a Rank Nummer 3, dat heescht am Fong net esou schwéier. Wou ass elo de véierten, ass d'Fro. Do sinn der 4. Do, do sinn der 5, jo. 6, wou sinn der 6? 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 Okay, w ah. A voilà. Dat war et dann och schon. Sou, no där Flugquest do, déi mer elo gesinn hunn, hu mer d'Questrei ofgeschloss a mir däerfen an den Abyss goen. Majo, dat war et och schonn erëm. An zwar fir e bësse méi eng laang Zäitchen dës Kéier. Jo, firwat? Ma well mäi Computer, also mäi Laptop net packt hei am Abyss ze filmen. Ech weess net genau firwat, wahrscheinlech well hei déi zwou Fraktiounen openeen treffen, ech weess net, well halt méi Spiller ronderëm lafen. Mee soubal ech mäin neie Computer hunn, wäert ech dat hei awer nach, also weiderféieren an bis dohinner waarden ech da souguer, datt ech net vläit zevill iwwersprangen dann. Majo, bis dann an e puer Wochen. Ciao.